Croeso i Gaernarfon. Ti'm yn gwybod be sy'n digwydd rhwng lle. Mae'r tad, y mab, a'r ysbryd glân yn mynd am walk efo'r gwylanod. Lle mae'r bobl mewn siwts yn apirio amser cinio. Lle mae'r basta bach yn cyrraedd lawr lôn mewn bod o dda, sgwario ia. Trio edrych yn galad, cwilydd ia. Croeso i Gaernarfon. Mae'n neis, ond be hefyd mae'n anodd, ia. Mae rent yn 275. A month? O, diolch hynna bad. Swn i'n methu gael fflat ben yn hun ma. Swn i'n rhy lonely. Croeso i Gaernarfon. Mae yna ddipyn yn dod i mewn ma. Ond paid â dechrau fi ar y traffic wardens, ia. Mae caffis, castell, a siopa, Coed Helen yn neis. A mae tourist yn dod, so da ni'n helpu'r tourist i gael information. Ah, dwi'n licio gweithio fa ma. Os o waith fi ddweud gwir ddim. Dwi'n cael sbio trwy ffenast i weld pwy sy'n mynd a pwy sy'n dwad. Croeso i Gaernarfon. Ond mae siopa'n hanner gwag mae i gyd. Da ni eisiau fwy o siopa yma. Sport shop, siop dillad, oes am byd fel yna, yma. A to be, mae yna lot o bookies ma fyd, a lot o pubs a pethau. A wedyn, oes am byd llawer o bethau eraill. Croeso i Gaernarfon. Y lle Cymreigaidd, mwyaf Cymreigaidd yng Nghymru. A'r caffi gora'n Gaernarfon di hwn. Gyn i shares ma. Da ni'n cyfarfod yma bob diwrnod. Sgwrsio. Wch chi ddim yr un rhei. Mae yna rei gwahanol yn dod bob diwrnod. Ond mae'r dynion drwg yma bob dydd. Croeso i Gaernarfon. Be sy'n gwneud Gaernarfon di'r bobl e? Dim byd arall. Sy'n byd arall yma? Pobl ben eu hunan. Halen y ddaear dyn nhw. Rhyw fath o bobl Liverpool. Helpu pawb. Croeso i Gaernarfon. Faint di BLT? £3 fo coffi. Mae gen fi'n pres yna fi wan. Oce, Del! Croeso i Gaernarfon. Fama di adra a does 'na unlla tebyg yn y byd. Mae pawb yn siarad Cymraeg yn naturiol ma. Hwnna di'r iaith mae pawb yn ddefnyddio. A dyna fo. A mae 'na lot o bethau ymlaen. Gen ti lefydd i brynu brisanta neis, a mae 'na lefydd neis i gael panad neu beint. A dwi'n nabod llwyth o bobl rhwng lle. Croeso i Gaernarfon. Mae dre yma di mynd yn waeth, mynd yn waeth mwy na mae'n mynd yn well. Pobl yn iawn, ia. Heblaw am visitors, ia. Visitors yn pwsio chi, ia. Pan chi'n dod i dre a cerdded lawr i dre, maen nhw'n pwsio chdi fel la. Fatha nhw bia chi. A dwi'n gwybod maes yn beryg uffernol, yn enwedig i hen bobl, ia. Croeso i Gaernarfon. It's lovely, but there's more they could do with it. Keep it nice. They don't look after the streets. Pobl di bai am hynna. Pobl sy'n mynd i'r lle, dim o council na ki. Ond di pobl ddim yn llnau na di. Council sy'n gyfrifol am hynna. Pam bod rhaid nhw llnau o? O, dyna di job nhw. Dyna pam da ni'n talu pethau yma. So, felly gael eich o papur ar rwla. O, ti'n mynd beyond, dwan. Llwy bren fawr gen hwn. Gan efo llwy bren fwya'n Gaernarfon. Er, dwi'n meddwl y byd ohono fo te. Croeso i Gaernarfon. Dio'm yn gorfod bod yn berffaith. Obviously mae yna broblema yma. Ond dwi'n enjoyo fo, ia. Mae'n iawn. Dwi'n hapus ma. As long as ti'n hapus, dyna sy'n bwysig, ia. Croeso i Gaernarfon. Croeso i Gaernarfon. Croeso i Gaernarfon. Croeso i Gaernarfon.